Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wakelĩ wa ĩtukũ 1 mwei wa 4 mwaka wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana ũtukũ waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda etha akĩũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma ma MCA Masakũ kũthingĩlĩĩla kana spika wa mbunge ĩsu no ang'uthũlilwe. Ruto kwambĩĩa ndambũka yake kĩĩmanĩ ayasya kana Akenya mayaĩlwe kũaanw'a nĩ ũteti. Kalonzo, Martha Karua na Eugene Wamalwa kwasya mayĩtĩkĩla mwene kĩvĩla wa IEBC mwoloote mateakonie ĩsesonĩ yĩu. Na ekali ma Kitui kũtũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti na mũvĩa wa NEMA kumanwa na mawĩthyũlũlũko me kĩko. Vilingi wa maũvoo. Na tũkyambĩlĩlya vilingi, amwe ma ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, na mũno ũkalĩkonĩ wa ala aingĩ, nĩmathingĩlĩĩla no nginya spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, Ann Kiusya, ang'uthũlwe, maiweta kana ethĩĩtwe ateũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ĩngĩ nĩmaelesya kana mosie ĩtambya yĩĩ ya kũmũng'uthũla spika vate kũlikĩlĩĩlwa nĩ kyama kana atongoi kuma nza, vala yu menda mbunge yĩekwe ĩthũkũme wĩa ũla wayo vate kũlikĩlĩĩlwa kĩ-ũteti. Daniel Mwongele na maũvoo. Ma MCA matongoew'e nĩ mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ Stephen Nzue Mwanthi, na mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu ya Masakũ Nicholas Kitavi, vamwe na mũtongoi wa ngalĩko ya ala anini mbungenĩ Judas Mbili Ndawa, nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo mwakonĩ wa mbunge ya Masakũ, nĩmathingĩlĩla kana mayĩsa ũsyoka ĩtina nginya vala meĩsa ũmũng'uthũla spika wa mbunge ĩno ya Masakũ, Mwandu Ann Kiusya, kuma kĩvĩlanĩ, maimũweta ta wĩthĩĩtwe atathũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte. Hao ndio walianza motion ya impeachment. And it has nothing to do with the current motion. Lakini hao ndio walianza. Na tumesema this time round, this time round, the speaker must go home. Let it go on record. Let it go on record. Sitaki watu wa Matuu waulize, Ndawa uko na support motion ya kuimpeach speaker? Ndio. Na support kwamba speaker aende nyumbani. Saa hii maofisi zetu, Matuu Ward Office, imekaa bila fence, bila choo, bila maji. Na last financial year, tulirudisha pesa ya development ya County Assembly. 250 million ikarudishwa Nairobi. Sababu gani? Incompetence ya speaker. Ameshindwa kufanya. Nĩmwenda mũsisye ngĩiti ĩsu kana no w'oki. Yo no andũ metawa aheshimiwa. Na mwĩkale ũko na visa. Mũsisye nĩ kenda mwene ndeto vyei. Kwa w'oki, kwa w'oki, ĩla twauma mĩsyĩnĩ, twooka mbunge kũthũkũma, tĩsĩlaa ngĩitinĩ ĩsu. One ngĩiti, ona ngĩiti ĩmwe ndĩvingũkaa. 10 months down the line. Na myei 10 nĩthelile. Tiendee na kwĩkala ũu. Tasisya mbunge ĩno, First Assembly nĩw'o chamber kĩ, nĩw'o nyũmba ĩno yaakiwe, ĩĩ yano. Cabros ithi nĩw'o syeekiwe na ala nĩ speaker ũla waĩkw'o. Na syĩndũ ingĩ mbingĩ tene. Second Assembly, nyũmba ĩno nĩw'o yeekiwe, yafanishiwe yeekiwa syĩndũ ila syĩ vu nthĩnĩ na twambĩĩsya ũmĩtũmĩa. Nĩvo committee sitũ tũkũnĩaa. Nayo, na yambĩĩsya chamber kĩya, na vala twakĩthĩile novo kĩo no ũmũnthĩ. Ĩĩ. Na mbesa ũyĩw'a mwaka wathela mbesa nĩsisyokie. Tũyĩkala nthĩ tũikũlya nĩ kyaũ kĩna thĩna. Angai, angai, ĩlĩ, yu tũyĩemiwe tũivikie mwĩso. Na tũyaisye, tĩamba kũthesya nyũmba yitũ paa, tũisyoka kũtw'ĩka tũthi ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Tĩamba ũtia tathesya paa, nĩ kenda kĩla tũthi ũneena ngalĩko ĩya nakyo kĩthe kĩoneka vaa. Nũndũ kĩla kĩ vaa ngeitinĩ, kĩla wona vu ngeitinĩ, nĩkyo tũkũ expectiwa twĩthe twĩ that level, na twĩtonya. Kwoou twĩasya kana maũndũ asu maendee, mĩradi yũngamĩte, ward offices siũngamĩte, aheshimiwa aa maina kũndũ mathi maovisinĩ katika ward sitũ. Nĩasya kana ve na ũvalũku mũnene mũno vyũ, na mũndũ ũla ũngamĩe maendeeo asu etawa speaker. Na tũineenea vaa mwaka mũthelu wa 2023, 2024, County Assembly nĩnatũngie more than 250 million Kenya shillings. Ngeitie itũ ĩw'aa ĩw'aa chamber kĩĩ kĩkomete vaa, ward offices ite nzeũvye. Kwoou nĩũw'a vaa vaineenewa kĩndũ kĩĩtwa incompetence. Na nĩmwee kana asũngũ maasya kana incompetence has got no cure. Ndwĩsa kũcure incompetence. And that is the problem we have in this assembly. Ĩngĩ nĩmaelesya kana nĩvethĩĩtwe na ũvalũku mũnene wa ũthũkũmi kuma kwĩ spika ũsu, ta kũema kũtwaĩĩsya mĩlati ya maendeeo, o ũndũ ũmwe na kũema kwĩthukĩĩsya wasya wa ma MCA. Kwoou tũikwasya issue na numbers, mbunge nĩ issue na numbers. Nũndũ mũno nĩ aheshimiwa monga vava 15 na 6 mambĩĩsya ũmwe ame 22. 22 mbunge ya Masakũ ya aheshimiwa 59. Mainemũtavya kũla angĩ 40 na kĩndũ, mana ĩĩ. Na ala angĩ 46, ala meũfeel, no mpaka tĩthe na changes. Na ĩndĩ, kĩĩ kĩivikĩa gavana waitũ. Nũndũ ĩvinda ĩla Kavyũ naĩ na motion ya kumya speaker, no ũnatwĩie tũekee speaker ĩte naekeie. You this time round, Your Excellency, ndũkatate ũthengeea ndeto sya kũũ. Eka tũkũne wĩa witũ, ndũkoke vaa, tamina. Tũkũne wĩa witũ tĩmine, nĩ kenda tũtonye kwĩtha twĩ na system na mĩvango mĩseo ya ũthũkũma kaũndinĩ ya Masakũ. Nũndũ valea kwĩtha na mĩvango mĩseo na mũndũ wĩna vata na interest sya andũ ma Masakũ, nĩtũkwaa. Wasisya, andũ ala, aheshimiwa ala mate vaa, asu manaũngamĩte vaa, na tĩna thĩna namo. Nĩw'a maya ngewa ya mbesa, lakini yu tũũneena no tĩsĩ me Malindi, nĩtwonie mpaka visa syoo mekĩte ta mamuluki kũu, maitheelanga kĩw'ũ. Na tĩna visa syoo, tĩneena syĩndũ tĩna evidence. Na already nĩtĩsĩ maĩvĩtwe ndeke ya kũsyoka kuma Malindi ũnĩ. Kwoou andũ ma Kĩnanie, andũ ma Mbiũnĩ, andũ ma Mwala, endai airport mũketele aheshimiwa menyu ũnĩ maketha mailand Jomo Kenyatta. Lakini ma MP, endai mu oversight William Ruto kũya mbunge. Ithyĩ ta ma MCA ma Masakũ twĩ na right ya ku oversight governor, na oyu governor aendee na ũkũna maũndũ na eseũvĩsya mwene nthĩ wa Masakũ maũndũ nesa. Ta kĩsomo, ve ma MCA ma county assembly, ala mwew'a maiwetwa matũmĩtwe ta political factors kana puppets, nĩ kenda ma dismantle management ya Machakos County. Twĩasya, nithyĩ ma MCA ma Machakos County Assembly, na oyu ngavana Wavinya nĩwe wĩ kĩvĩlanĩ. Kũu twenda ũtavya MP mũle aumangwe na syĩndũ sya assembly, aka oversight William Ruto kũya mbunge. Na yu kuma oyu kũthi na mbee twenda yaani Kĩusya ndakoke ovisinĩ ũũ. Tũimwenda ĩngĩ na tũithũkũma nake nũndũ nĩ incompetent. It is not about personal issues, it is not about inya wa mũndũ kana ĩthe wa mũndũ. Lakini Ann Kĩusya, you are incompetent, we cannot tolerate you anymore. We want our aspiring young leaders and ladies to be great of this nation. Nĩ nthĩ. Na twĩenda kwasya, ala me mbunge ya Ilovi, patieni Madam Wavinya, Governor Wavinya, wapatieni na mpatieni nafasi and very ample time and environment to serve watu wa Machakos. Tunajua pahali wawili wakipigana, nyasi ndio huumia. Our interest and my interest and the assembly interest ni mwananchi wa Machakos. Tuache kuleta confusion kwa government ya Wavinya Ndeti, ati, "Oh, speaker, oh, nini." Hata wewe uko na speaker wako National Assembly, na tunaambiwa hata majority yenye iko huko si majority. Deal na hiyo kwanza. Jitoeni kwa minority, mpande kwa hiyo majority. Ĩngĩ, ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmaelesya kana ĩtambya yĩĩ ya kũmũng'uthũla spika yĩlikĩlwe nĩ ũkava wa ũtongoi kana ateti angĩ, ĩndĩ yĩtwaĩw'a nĩ kenda kũete mawalyũku nthĩnĩ wa mbunge ĩno na kũete ũthũkũmi mũseo kwa ene nthĩ. Nĩenda ũkwĩa, nzĩa ĩla wĩ nayo no ĩmwe yu. Wose ĩthangũ na kalamu, ũlisaini. Nũndũ walea ũlisaini, tooka ũkũneenanĩsya ati ũtonyanga maima vau mbungenĩ, na ĩsyĩtwa yaku yĩanangĩka, wĩthe ndwĩ vandũ waandĩkwa kana ũnengane degree yaku vandũ. And nĩkũadvise ta brother waku, ta friend waku, ndena malice na mũtumia wa ndũa. Kwoou nĩendaa ũkwĩa, tafadhali, tafadhali, mimi ni mzee and I qualify to advise. Tafadhali, don't waste your time. Eka ũkengwa na aũme aa. Aũme aa meenda kĩla ĩnakyo kyo meenda osa. Nĩkyo meosa. Na ĩmanoosie suo ũngĩ. Na ĩmeosa ĩngĩ. Na wavoa ngũĩ, nĩmeũkũĩsanga mũnango. Kwoou, resign kwĩ masaa. The motion mover is the leader of the majority party, the Honorable Nicholas Kitavi Nzioka. Assembly works with numbers. And I look at you straight in your face and tell you, we have the numbers and we are doing this. I will tell you, if she was not fearing numbers, why would she rush to court? Why did she run to court to stop the motion if she had the numbers? That tells you that we have the numbers. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. President William Ruto nĩwambĩĩisye ndambũka yake ya mĩthenya ĩtano ya kĩĩmanĩ, vala aineena waisye kana nthĩ ya Kenya nĩkwatanĩte vamwe na Akenya mayaĩlĩte kũaanw'a mĩsinginĩ ya kĩũteti. Nĩwaisye kana Kenya yĩna kĩeleelo kĩmwe na Akenya mayaĩlĩte kwĩtĩkĩlya atongoi mena ũkavila na kĩmena mamaanĩe. Ayasya andũ ma kĩĩmanĩ nĩmamũnengie kula na nũkũĩkĩĩthya nĩwamathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Lina Mũsangie na maũvoo. Ndambũkanĩ syake ĩlembetanĩ yĩĩ ya Mount Kenya na ĩla wambĩĩsye kwĩsũo, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana we nĩwĩsĩ ene nzĩ aa nĩmamũkũnĩie kura kwa kĩla ũkũweta ta ũkwĩthĩwa ũmathũkũma ũndũ vaĩle. Mimi nataka niwaambie Laikipia, msikubali viongozi wa chuki na ukabila kutugawanya. Nyinyi watu wa Laikipia mulinipatia kura zenu, na mimi si wazimu nisahau kwamba mulinipatia kura zenu, na kura zenu mulinipatia, nitahakikisha ya kwamba kazi yenu ya barabara, ya soko, ya affordable housing, ya stima, ya kusomesha watoto wenu itafanyika vile inavyopaswa. Mũsumbĩ nũkũweta vai vata wa kũaanĩa Kenya kwa mĩsingi ya kĩmĩvaĩ, othingĩlĩĩle kana nĩwĩyumĩtye kũthũkũma na ndongoi syonthe na ũkenda kũtwaa nzĩ na mbee. Nimesema katika taifa letu la Kenya hatutaki ugomvi na hatutaki chuki na hatutaki ukabila. Sisi wote kutoka jamii zote, sisi ni ndugu moja. Tumeumbwa na Mungu mmoja, watu wa taifa moja, with a common destiny, one united nation. Hapa Laikipia mnaishi jamii zote za Kenya, ni kweli ama si kweli? Nyinyi watu wa Laikipia mnataka tuingize siasa mambo ya ukabila? Na ndio sababu hiyo hata wale walikuwa upinzani, mimi nimesema, hata wale walikuwa upinzani kupitia kwa broad-based government, nimesema waje tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tujenge taifa letu la Kenya pamoja. Ũtau nĩwaweta serikali ĩĩ ya Kenya Kwanza ta ĩna myanya ya ũthũkũma na ndongoi syonthe, ũweta vai kĩsio na kĩmwe kĩkwĩthĩwa kĩtiĩtwe na ĩtina nthĩnĩ wa maendeeo. Sio lazima mmoja atoke ndio mwingine aingie. Hii serikali inatutosha sisi wote. Ama namna gani jameni? Si ndio? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa, na mimi nataka niwaeleze, kuna wengine wanaendesha propaganda potovu ya kwamba kuna watu watabaguliwa Kenya hii. I want to assure you, there is no community, there is no county, there is no region that is going to be sidelined in the broad-based government. We are going to work together as one people with a common destiny, the people of Kenya. Tumekubaliana Nanyuki? Nanyuki tumekubaliana? Munasema tuungane? Munasema tushirikiane? Hebu nione wale wanasema tunashirikiana, tushirikiane, tushirikiane. Basi. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Profesa Kithure Kindiki, ũweta kana ndambũka ii ta sya kĩmaendeeo na kana Mũkenya nũkũĩ kũthũkũmwa kwa wĩananu. Tuendelee na mambo ya maendeleo ama tuwache? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Jambo ya mwisho ni kwamba ili nchi yetu iendelee, ili Nanyuki iendelee, na Laikipia yetu na Mlima Kenya, tuweke umoja wa taifa. Nchi yetu ni nchi moja, hatuna nchi mbili. We have one country, we are all one people, and all the regions of Kenya can develop together. You don't have to leave behind one region in favor of the other. Ũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩsyatelemya kũũngamya ĩseso yĩla yĩendee ya kũmantha makomishona eũ ma nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC, ethĩwa maikonw'a nthĩnĩ wa ũnyuvi wa kĩvĩla kana kĩvĩla kĩnene nzamanĩ ĩĩ kya mwene kĩvĩla. Atongoi aa maineena kĩkalonĩ kya vamwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, meweta no nginya makonw'e vyũ nĩ President William Ruto nthĩnĩ wa ĩseso ya ũnyuvi wa mwene kĩvĩla wa nzama, ethĩwa ti ũu nĩmeũthi kotinĩ. kũsiĩĩa ĩseso yĩĩ yĩendeew'e, yĩla kwa vanene maweta yĩna kĩeleelo kya kũng'ea ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte, ĩtina wa anyanya aingĩ ma President kwĩkĩwa katĩ wa andũ ala meũmantha kusũsya myanya ya mwene kĩvĩla mũnini wake kũvikĩĩa ĩla ya makomishona eũ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Ĩseso ya ũseũvyo wa nzama mpya ya IEBC nĩĩtonya ũkua ĩvinda yĩasanga ĩtina wa ndongoi sya ũlei sya Azimio kũtelemya kũthi kotinĩ kũsiĩĩa ũnyuvi wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ethĩwa maikũnyw'a ĩsesonĩ ya ũnyuvi. Any appointment of the chairperson or commissioners without reverting to the opposition is totally unacceptable, and we will take whatever action is available to us, legal and political. Na sisi hatutakaa kitako tu na kungojea uamuzi wa pande moja kutoa list ya wale ambao watakuwa wameteuliwa kama wenyekiti ama mwenyekiti na pia wanachama wa tume ya IEBC. Kama alivyosema dada yangu Martha, tuko tayari kuchukua hatua yoyote ile ambayo tunaonelea ina umuhimu, na hatutakaa tu tungojee. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi wa kyama kya PLP Mwandu Martha Karua, mũtongoi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa. Onthe nĩmalũmĩlĩlya no nginya methĩwe na ũneenany'a na President William Ruto kũkony'a ũnyuvi wa mwene kĩvĩla mweũ mbee wa ĩsyĩtwa ya ũla ũkwosa mwanya ũsu kũtumbĩthw'a ĩthangũnĩ ya silikalĩ. Ile ripoti ya NADCO ilikuwa clear ya kwamba mazungumzo hayo mpaka yawe kati ya upinzani na serikali. Kwa sasa, Mheshimiwa Raila na chama chake cha ODM wameingia kwenye serikali, na yeye na Bwana Ruto wako kwa serikali ya broad based. Sisi ambao tumesalia kwa upinzani, tumesimama na wananchi na Gen Z, na tumesema hatutaingia serikali ya Zakayo, hatuko kwenye broad based. Kwa hivyo haiwezekani pahala tumefikia Bwana Raila na Bwana Ruto wakutane kwenye ikulu wakiwa watu wa broad based, wasemezane peke yao. Hiyo itakuwa kinyume na yale maafikiano yalikuwa kule Bomas ya NADCO. We further demand that the principle of consultation and concurrence be implemented before the final appointment of the commissioners. Between Mr. Ruto and Mr. Odinga on one side and the opposition, which reflects the country's current reality. In other words, what we are saying is this: let there be consultations on one hand with Kenya Kwanza and its allies, and it's obvious ODM is an ally of Kenya Kwanza, and the opposition, which clearly, because the opposition touted in NADCO report for concurrence was the opposition in parliament. In parliament, the second largest party after ODM, which has now gone to government, is Wiper Party, led by my brother Kalonzo Musyoka. There is also the DAP-K party and Jubilee, the wing led by Uhuru Kenyatta, the other wing having gone to KK. So when we talk of, I mean, consultation and concurrence, we expect Ruto to consult His Excellency Kalonzo Musyoka, who will then gather the others and sit down for concurrence. We don't want to delay the process because we're also aware William Ruto may want this thing prolonged mpaka ikimaliza 2026 waseme songesha uchaguzi to 2032. It will not happen. Ĩngĩ nĩmavithũa President Ruto ena ĩvango ĩvithany'e ya kũng'ea kura syũkĩte. Maiweta vena makũlyo maingĩ ĩũlũ wa nĩkĩ anyanya aingĩ ma President me nthĩnĩ wa list ya interview ila siendee sya kusũsya myanya ya makomishona. We also urge the panel not to take part in any partisan actions that may pose an existential threat to the well-being of the people of Kenya by undermining electoral justice. And you know, electoral injustice has been a great problem in this country. The panel should only nominate persons who are beyond reproach and will carry out their functions in accordance with the Constitution of Kenya. Tunatarajia kwamba the panel yenyewe inaweza ikasaidia Wakenya kusema fulani aliscore 80%, 70%, mambo kama haya. Uwazi. Ni lazima liwe swala la uwazi ili Wakenya wajue kwamba wakijiandaa kwenda uchaguzi unaokuja, whenever that will be, watakuwa na imani kwamba hawa sio watu wa kununuliwa. Kumbukeni yaliyofanyika 2022 when my sister was a running mate ya Raila. Bado Wakenya wengi wana machungu, machungu yaliyoonekana wakati huo ni lazima yakomeshwe. Kipindi hiki, safari hii, we are not leaving anything to chance. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, minista mweũ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ Aden Duale nĩwasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya mũvango wa ũiiti wa Universal Healthcare nĩwaaĩla, ayathana kũmina ala wameta angangany'a ala wasya ta maendeeye kwananga mũvango na ũla wolotete kũtethya kĩla mwene nthĩ. Aineena yĩla ũkũnengeleelaw'a mũvĩa ũũ, Duale nĩwasya kana nũmũkwate mbau President William Ruto kũĩkĩĩthya kana mũvango wa ũiiti nĩwaaĩla, aikathĩĩa mũsingi ũla ũneekĩĩtwe wa ũiiti nũletw'e vo Susan Nakhumicha na Ndakĩtalĩ Deborah Barasa. Duale nĩwathana kũthũkũma na ngwatanĩo kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya mathĩna ala mekũmbĩlĩte mũvĩa wa ũiiti nĩmathela. Caleb Kyalo ena maũvoo. Wĩ mũthenya wa ĩvetange nĩlike, akĩvetanga ne Deborah Barasa ũla ũtwĩe e minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ, na akĩtonyeleela ne Aden Duale, ũla yu ũkwoselela tawe minista mũvĩanĩ ũũ, na ũla wĩthaa na ũito mũnene na ĩvyũvĩ vaa Kenya. Duale nĩwalika na mawatho kauta, mbee akĩweta kana vai ũndũ ũngĩ eka mũvango wa Universal Health Care kũthũkũma, akĩkĩĩthĩsya mũsumbĩ na ene nthĩ kana mũvango ũũ nũkwĩanĩa. This digital health system, integrated system, is going to deal with all that. And that's why there is a lot of opposition to the reforms that is taking place in the health sector in our country. And I want to assure the people of Kenya, from the president, universal health care will work. It will work, inshallah, and it will work for the people of Kenya. And it will not work for the elite. It will work for the ordinary citizens. Those of us who are sitting, standing on this side, we have a very robust insurance scheme. The elite, for many years, have enjoyed good, robust insurance scheme. Universal health care will give a better health care, access, affordable, quality to the many and millions of Kenyans. Duale ĩngĩ nĩwaweta kana SHA nĩw'o ũsũngĩo na kumbũla ũkolo ũla ũtwĩe vo na mũvango wa tene wa NHIF, ũla wakũsĩĩie andũ ma nzeve mbee wa milioni 3 makĩunĩka kĩũlũsani kwĩsĩla mũvango ũsu wa tene. And I want the people of this country to listen to me. When an audit was done on the system of NHIF, a forensic audit was done, 300, I mean, 3 million fake people who are accessing NHIF resources were found out. And I'm sure those people and those fake patients, they are watching me now. We know their names. Those facilities and providers, they are watching me. We have their names. Those who used a biometric fingerprints that don't belong to the original person. And if I am pushed to the wall, there are institutions in this country, not the Ministry of Health, that deals with the fraud, independent institutions. We will push their names and we will push their facilities, entities and locations. We must tell the Kenyan people the truth. Deborah Barasa, na ũla ũthamĩiw'e nthĩnĩ wa mũvĩa wa mũthyũlũlũko nake, nĩwaelesya kana ayuma mũvĩanĩ ũũ wa ũima wa mwĩĩ, etie ĩlungu ya wongeleku wa Kenya ya 163 ya andũ ala meyĩandĩkĩthĩtye na mũvango mweũ wa SHA kuma vala woseleile ũtongoi wa mũvĩa ũũ wa ũima wa mwĩĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Ekali ma Kitui nĩmaelesya wia woo kumana na mowau ala mekumana na mawĩthyũlũlũko me kĩko, maitũla mũtĩ mũvĩa wa ũiiti na ũla wa NEMA kwa kũema kwosa ĩtambya yĩla yaĩlĩte. Measya kĩko kĩla kĩkuma mĩkaawanĩ, masivitalĩnĩ na nyũmba sya kwĩkala kyelekeleelw'e ũsĩnĩ wa Kalundu, vala ekali ma Kitui mekwatasya. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaelesya kana kĩĩ nĩkĩũtuma mekala na wia mwingĩ wa kũkwatwa nĩ mowau ta kĩvĩndũvĩndũ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ene nthĩ vaa Kitui nĩmaumaalũkya kĩĩo kyoo na kũtũla mũtĩ mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui vamwe na ũla wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko wa NEMA kwondũ wa kũlekelelya vanene kwanangwa kwa ũsĩ wa Kalundu na ũla umĩte vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ asu nĩmaweta kana kĩw'ũ kya ũsĩ wa Kalundu kwa oyu nĩ mũisyo mũnene, meweta kana nyũmba sya ĩkala, mĩkaawa na sivitalĩ ila ithengeanĩe na ũsĩ wa Kalundu syĩthĩĩtwe iyĩeta kĩko kyasyo ũsĩnĩ wa Kalundu na kĩĩ kwĩkĩa ene nthĩ ala meũtũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩ ũsu mũisyonĩ mũnene. Kĩw'ũ kĩĩ nĩ kya ũsĩ ũũ wa Kalundu, nĩkyo tũtũmĩaa, na tũitũmĩaa kĩw'ũ kĩno nĩkyeethĩiwe kĩ contaminated kana kĩthũkĩtw'e nĩ sewage ila sya nyũmba ila syĩ vano, ta ngolova ĩno ĩ vaa, na nyũmba ingĩ syĩ vaya ĩũlũ, kana moteli, monthe mandrainĩaa kĩw'ũ vaa katĩ ka ũsĩ ũno. Nĩ ũsĩ vota wĩtha tũkwata kĩw'ũ kĩla kĩtheu, tũketha no tũtave kĩw'ũ vau, tũketha cost ya mbesa sya kũtavĩthya kĩw'ũ nĩekata, nĩyanyiva. Lakini ũu w'onthe kĩw'ũ kĩĩ kĩkĩ atĩ kĩna mai kwanza, kyo kyanza, kĩndũ kya mbee kĩtũtethasya, kĩna oil, kĩna mai, andũ syo syonthe syĩthaa kĩvanda, na nĩ kĩsulu vyũ. Kwanza ona mavinda maingĩ no kĩtũwasye. Yu kwetha kwĩtha maũndũ ma mũthemba ũsu, kĩw'ũ kĩĩ kĩmba, sewage ino nĩ drainage isu kĩmba nĩsyumwa vaa ũsĩnĩ ũũ, twĩthaa twĩna kĩw'ũ fresh, tũtonya kũtũmĩa ta car wash. Angĩ nĩmaweta ona kwĩthĩa amwe methĩĩtwe mayenda ũtũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Kalundu kũtwaĩĩsya viasala ta kũthambya ngalĩ, mayĩsa ũtũmĩa kĩw'ũ kyu kumana na wia ũla mena w'o ĩtina wa kwona pipes syasyo sya nyũmba sya ĩkala syetete kĩko kĩu ũsĩnĩ wa Kalundu. Kĩw'ũ kĩla ithyĩ twĩthĩĩtwe tũitũmĩa nĩkyanangiwe vyũ. Ĩvinda yingĩ nĩyĩthĩaa ĩkumya mũuke mũthũku, na ũkethĩa ona customer sitũ ila syũkĩte vo syĩna, ona syo syĩkalaa mũuo, nũndũ wa kĩla kĩko kĩthĩaa kyumĩte ngolovanĩ ii syĩ vano, na kũa kwananga kĩw'ũ kyukyu. Ũkwĩthĩa ona mowau maingĩ no matũkwate nũndũ wa kĩw'ũ kyukyu, nũndũ no mavinda maingĩ no tũkĩkwataa, lakini nũndũ kĩthũku vyũ naĩ vyũ. Mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui vamwe na ũla wa NEMA wendeka wĩkĩĩthye kana ũsĩ wa Kalundu nĩwetwa kĩko kyasyo na nyũmba syonthe na mĩkaawa ĩla syĩtĩte kĩw'ũ kya kĩko ũsĩnĩ wa Kalundu syũngamye nĩ kũmantha kũndũ kũngĩ kwa kwĩta kĩko. Wauma vaa Kalundu sokonĩ kũkovika vaa kũthi wambatĩa mpaka kũũ ĩũlũ, vai vandũ ve kyoo. Syoo ila syĩ vaa nĩ sya ene nyũmba plot. Twamba kũthi kũvoya kyoo mwene plot. Kũu vaa tũingwa kyoo. Kyoo syĩkawa kũu ovyo ovyo. Andũ ũkona mũndũ akwĩlingĩla vaa nyũmba ayuma. Ĩkwĩtha vaingwa vandũ ve kyoo. Kwoou kyoo nĩ kĩndũ kĩla kya muhimu kabisa vandũnĩ vano. Kwoou twĩ na thĩna mwingĩ mũno vyũ. Kwoou twĩkũlya silikalĩ ya kaunti vatonyeka ta ithyĩ anarika ala tũngũmbanĩte vaa kwa car wash vano na twĩandĩkĩte kwĩsĩla car wash-inĩ. Tũkekwa maũndũ asu twĩthaa tũteletwe mũno. Kĩndũ kya mbee, first priority ya mbee nĩ kyoo. Twamina kwakĩwa kyoo, ũvoo wa mowau na takataka w'onthe ũsu wa mumo kana kyoo ĩla kĩkwĩkwa vano, ĩkeethĩa ngalĩkonĩ ĩsu twatetheka. Ũsĩ wa Kaluu nũele kũthesw'a na kĩwango kya ũtheu wa Kitui nĩkyaĩle kũkwatĩlĩlwa ĩtina wa kwĩthĩa ũsĩ ũsu wambĩlĩlĩtye wa mũsyĩnĩ wa Kitui, na vala ve umo waw'o nĩvo ve kĩng'ola kya kwĩkya takataka w'onthe wa tauni ya Kitui, vala nao makili ma ene nthĩ methĩĩtwe maitũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ. Kuma minista aneenea kũya Kanyonyo, asya onthe ala metĩte kĩko nthĩnĩ wa ũsĩ wa Kalundu nũkũmosya atũa, na mbua nĩyambĩĩa kuua, na vaingwa atũa ĩnaaoswa. Kwoou nĩtwĩsĩ nesa ta wasya wa mwene nthĩ, ũkunĩkĩli witũ ũla twĩkĩte, kana ve andũ avũthũ ala maũngamĩe wĩa ũũ wa kũthi mayokota mbesa manyũmbanĩ aa mate na sewer line, mbesa ii maitwaĩa anene ala mekũa maovisinĩ nĩ kana maendee na ũkilya. Nĩkĩ ta wasya wa mwene nthĩ tũyĩkilya, nĩkwĩsa kwĩthĩa ĩla kana kawaa no kwĩthĩa kai na ndawa, mũsyai nde na mbesa ona kwĩthĩthya kana kaya, aketaa sivitalĩ, no sivitalĩ sitũ syĩ ndawa. Kũu nĩtũkũlya county government ya Kitui vatonyekana meka kũneena kĩndũ na mekĩtia va kũu. Kũu nĩ ma pull up their socks nĩ kenda sivitalĩ mete ũtongoi vakuvĩ na mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Kũu nĩtũkũlya county government ya Kitui vamwe na ovisi wa NEMA. Ethĩwa nĩtwĩsĩ kana twĩ vata na ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, tũeke kwĩlekeleelya na kũlekelya kaunti ya Kitui kwĩkala ta yanzo ya kĩko. Ti ũmũnthĩ Kitui kwakwatwa ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ. Wĩthĩa nĩ disaster nene kwona andũ ma Kitui maikw'a, nĩkwĩsa kwĩthĩa Kitui vaingwa sewer line ona ĩmwe kũthũkũma. Kitui twĩ na ũvalũku mũnene vyũ, na maoteli monthe ala me kaunti ya Kitui monthe syavika saa 6 sya ũtukũ, o na sivitalĩ sya kaunti ya Kitui syavika saa 6 sya ũtukũ, mavingũĩaa kĩw'ũ kĩkalika va ũsĩnĩ wa Kalundu. Ũu nĩtũkondemu kĩndũ kĩĩ ta wasya wa mwene nthĩ, na twĩasya kaunti ya Kitui, please, vatonyekana, pull up your socks, nĩ kenda andũ ma Kitui makwate mothyũlũlũko me na mũuo na nzeve nzeo ya ũveva. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma mũka mũkũũ kũya Matungulu, Dominic Nthwau, nĩwendaa silikalĩ ĩtetheesye ene nthĩ kũkwata mavalũa ma itheka syoo, kwĩthĩwa ve na mathĩna kauta mamekũmbĩlaa ene nthĩ isionĩ ithi. Nthwau awetaa ndĩvi ila syĩvawa nĩ kana kũkwata mavalũa kana stamp duty syĩ ĩũlũ, na kuma tene syaĩ kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100, ateo oyu nĩ 4 ĩũlũ wa 100, na ve wailu kĩlungu kĩĩ kĩkaolangwa. Ĩngĩ nĩwamataa ene nthĩ kũmantha ve ĩvinda mĩtalatala ya kwosa itheka sya kũtiĩwa, kwĩthĩwa vaumĩlĩte ngusanĩsyo mbingĩ mĩsyĩnĩ yĩla ene nthĩ mekwenda kũaany'a itheka syoo. Boni Mũtĩsya e na maũvoo. Dominic Nthwau aasya kana mavinda maingĩ methĩĩtwe na thĩna wa mavalũa ma itheka, na ene nthĩ kũlasimĩka kũthoosya itheka syoo no kana makwate mavalũa ya kĩndũ kĩla kĩtasyaa matunda kwa aingĩ, na aingĩ moo kũendeea na ĩkala thĩnanĩ wa mavalũa ya na kũlea ũmanya ũndũ matonya ũmakwata. Nĩendaa wetwa mathĩna amwe ala twĩthĩawa namo kũũ kwitũ mũka mũkũũ. Nĩtwĩthĩĩtwe na mathĩna ma title. 2017, members maitũ vakuvĩ nusu nĩtwamanengie title, na twatiala na members aingĩ mate na title. Na kĩtumi kĩla kyatumie title syuma ĩvindanĩ yu ya 2017 nĩ kwĩthĩwa ĩvinda yu nĩtwawaivĩtwe kana tũkaekewa koti ũla wĩtawa stamp duty nĩ silikalĩ. Na kĩla ngũweta yu, stamp duty nĩyasyokie yatũngĩwa, na yatũngĩwa yasyoka yongeleka taĩva 2%, stamp duty yu nĩ 4% ya value ya kĩtheka kya mũndũ. Nĩasya twĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ nũndũ members maitũ mena vakuvĩ eka 10, na wosa 4% ya value ya kĩtheka kyu, tondũ kũu kĩtheka no kyume 1 million, wĩthĩa mbesa ila mũndũ ũkwendeka aĩve stamp duty nĩ mbesa mbingĩ itoneka. Yĩbidi mũndũ akathoosya kasio nĩ kana a process title, kana nĩ kana anengwe title. Ĩla wendekethya na kũkũlya nĩ vamanthwe nzĩa sya ũtheesya mathooa ma mavalũa aya kana kũmavetanga, no kana ene nthĩ ala mate na mavalũa ma itheka matonye ũmakwata na kũmina mathĩna kana ngusanĩsyo ila ikonetye itheka. Kũu nĩ kũlya, embwa ve ũtethyo silikalĩ ĩtonya ũtũtethya, tũkaolwa kana tũkaekewa stamp duty, nĩ kana andũ maitũ aingĩ maketha matonya kũkwata title. Yu twĩ no anini, o ala matonya kũ afford, ala mena mbesa, matonya kwĩyĩĩvĩa stamp duty, na kwĩ o makoti angĩ o manini, o na eka stamp duty yoka. O ĩngĩ ĩweta kana itheka sya ũtiĩwa nĩsyĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ, na ve welũ ĩla ene itheka myaka yoo yasonganga mamanthe ũndũ meũtiĩa syana syoo itheka vaikethĩwe na ngusanĩsyo. Kĩla kĩngĩ ndonya ũkũlya members maitũ nĩ ngewa ya ũtiĩwa. Atumĩa maitũ aingĩ mayendaa kũaa malĩ yoo me thayũ. Ndyĩsĩ nĩ kĩtumi kyaũ, lakini nĩnĩsĩ Kĩkamba ve andũ maasyaa waa malĩ yaku wĩ thayũ nũũkw'a. Na isu no beliefs itevo. Nĩkũlya atumĩa maitũ ala makatie mũka mũkũũ, members maitũ, mũndũ akaaĩa syana syake ĩla wĩ thayũ. Ũkaony'a syana syaku kĩla mũndũ vala wĩtũa. Nũndũ atumĩa amwe mekilya mathi, meetwa, mũsyĩ ũsu ũkakana mwaki. Syana iyũaanĩa malĩ ĩla yatiwa. Kĩla mũndũ ayenda vala vanou, nĩvo ũkwenda atũe, kĩla ũmwe nake nũkũvenda, na ũitw'ĩka thĩna. Kwoou nĩkũlya, vatonyekana atumĩa, mũndũ e o thayũ nĩaae malĩ yake, nũtonya kwĩtha wĩ o na mĩsyĩ ĩlĩ, iveti ilĩ. Ĩyaae tene, wonany'e ngalĩko ĩya nĩ ya mũsyĩ ũya, na ngalĩko ĩya ĩngĩ nĩ ya mũsyĩ ũya ũngĩ, nĩ kana wĩthĩe ndũnatia kĩneene mũsyĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mũno vava, andũ mayũaanĩa kĩla matiĩwa, nũndũ kyatiĩtwe kĩte na mũvango, vate kĩndũ kĩandĩke kyonanĩtye ũndũ malĩ ĩsu ĩkũaa. Ĩngĩ ĩmathuthya matũmĩe nzĩa sya kĩmĩao sya ũtiĩwa itheka, kwĩthwa kĩĩ kĩmathĩnĩtye matukũ maingĩ, na amũika kana ala matiĩwe itheka na ũmae moo makaendeea na ũsumbũana na kũkita mĩsyĩnĩ. Kĩla kĩngĩ ndonya ũkũlya members maitũ, kũlingana na mĩao, no mbaka mũende succession, no mbaka mũsikate kĩkw'ũ, kĩla twĩtaa au Kĩkamba. Nũndũ kũthoosya malĩ ya mũndũ weetiwe, kana kwĩyĩaĩa malĩ ya mũndũ weetiwe kũlingana na mĩao nĩ hatia. Mwaĩle kũthi succession, mwambĩĩaa kwa chief. Chief akaandĩka ũndũ mũsyaanĩw'e na ũndũ mũvangie kũaana malĩ yenyu. Na mũyosa lawyer, mũithi High Court, nĩ kana malĩ yenyu mwĩthĩwe nĩmwaa kĩ-mĩao. Mũsakũe nũũ ũla mwendaa atw'ĩka administrator, ũla ũkũandĩkwa vandũ ve ĩthe yenyu nĩ kana aaĩe ala angĩ malĩ. Nĩ kana tũsiĩĩe mathĩna tũkwatie kwĩtha namo mĩsyĩnĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa mĩvaĩ nĩyavatha kĩmanza kya silingi milioni 100 sya kũkitana na syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ katĩ wa mwaitũ na syana sya eĩtu. Mũandĩki mũtindĩka mũvĩanĩ ũũ wa maũndũ ma mĩvaĩ Anne Wang'ombe aineenea ĩkomanonĩ ya amwaitũ ala mekonasya na maũndũ ma procurement kaũndĩnĩ ya Mombasa nĩwaweta kana silikalĩ yĩ na mũvango wa kũmakwata mbau amwaitũ kwĩsĩla maũndũnĩ kĩvathũkany'o mevo ma kĩ-ũtongoi. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aneenea ĩkomanonĩ ya Kenya Institute of Supplies Management, na ĩla nĩ ya amwaitũ ala mekonasya na ũthũkũmi ũũ, mũandĩki mũtindĩka maũndũnĩ ma kĩ-mĩvaĩ Anne Wang'ombe nĩwaweta kana silikalĩ nĩĩkĩte malony'o me mwanya kũkitana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kwĩ amwaitũ na syana sya eĩtu. As you are aware that in the last couple of months, the country has witnessed killings of women, particularly girls, young girls. And for that reason, this caught the attention of His Excellency. And we are so grateful because His Excellency is our first or our number one champion. So he gave some money, 100 million, so that women leaders plus a few organizations can carry out the work of campaign sensitization, you know, advocacy against gender-based violence. Ĩndĩ nĩwaweta kana nĩmaendee na kũmathuthya aka kwosa myanya ya kĩvathũkany'o ya kĩũtongoi vamwe na kũkwatana mbau nĩ kana kũkwata tenders kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti na ĩla nene, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kilifi, Flora Chibule. We are blessed as a nation to have this initiative by the government known as AGPO, which reserves 30% of all government tenders to women, people with disability, and the youth. It is an initiative that has attracted a lot of attention globally, and so many countries are coming to benchmark with us. So we are happy that KISIM has taken this initiative to have this conference and to continuously ensure that women are trained, that women are brought to the space of procurement. Na sisi kama Kilifi County, mkiniruhusu nikizungumzia mambo ya county government, tunajua kwamba serikali iko mara mbili, kuna national na county governments, na mambo haya ya tendering yako kote kote. Sisi kama serikali ya county tumetoa hatua fulani ili kuhakikisha ya kwamba yule mama haswa, maanake leo tunazungumzia mambo ya wanawake, ya kwamba jambo la kwanza ni ile advocacy. Je, wanajua hii sheria ama wanafahamu ya kwamba kupitia AGPO wana kipengee ambacho wanaweza kufanya tendering? Alafu jambo ya pili, tunafanya connections. Tunafundisha jinsi ya kubid na kuwin. Maanake we are in a competitive environment. O na wĩ o vo, mwene kĩvĩla wa mũvĩa ũũ wa maũndũ ma procurement, John Karanja, nĩwaweta kana nĩmaendee na kwĩkĩa malany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana amwaitũ nĩmalika mũvĩanĩ ũũ nĩ kana maendee na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. What we have decided to do is actually to address those barriers. It's more around capacity building. It's around making sure that our ladies can actually access funding. That issue called access of funding opportunities is a big issue, so that when they win tenders, they're able to finance them, and they're able to also fulfill the tenders because they have the capacity. They are able. It's not about being able, it's about being given a chance. So we are here to actually continue on that journey we started one year ago, where we had, as Madam PS said, just about 250. Today we are almost 1,000. It tells you the momentum is catching on, where we're actually building our capacity as women, so that women here are able to actually support fellow women in businesses and in other areas. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya andũ ala me mamutha me mwanya nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Titus Mũtũa, nĩwenda andũ ala me mamutha me mwanya kũnengawa wĩananu maũndũnĩ onthe. Mũtũa aweta kana myako mingĩ yakawa vate waĩlu kwa aa me mathĩna kĩvathũkany'o na mayĩthĩwa na ĩvinda yũmũ kũtonyeleela myakonĩ kana maovisinĩ kĩvathũkany'o. O na kũndũ kwa ũtandĩthya, mwene kĩvũlo nĩwakũlya kwĩthĩwe na myanya myaĩlu ya ala me mamutha me mwanya vate kũmavinyĩĩa kana kũmavathũla. Ĩngĩ nĩwamakũlya onthe ala me na mathĩna me mwanya kũendeea kwĩyandĩkĩthya nĩ kana kũkwata mavalũa ma kũmatetheesya kũmanyĩka na kũkwata ũthũkũmi ũla ũmaĩlĩte. Hatua ya safari 1,000 huanza na hatua moja, na kwa sababu mimi huenda polepole, hatua yangu nilianza juzi. Iwe iko na accessibility, access, kwa sababu mara nyingine unapata zile ramp zinawekwa huko, inakuwa ni kama mlima, hatuwezi kupanda na wheelchair haiwezi kupita. Na kitu kingine cha muhimu, unapata tukatai hii maurembo, lakini kwa ramp kuwekwa tiles inakuwa si mzuri sana, kwa sababu kama kwa mfano kwa wakati huu wa mvua, wakati natumia hizi walking canes, nikikanyaga hizo tiles zinateleza na inaweza fanya nikaumia na nikaanguka, mimi na wale wengine. Kitu ingine ya muhimu na ambayo inatakikana iangaliwe ni wakati wa hizo stores, through chairman wa soko, hakikisha tunapata angalau stores mbili ama tatu za wale wana ulemavu. Isije tu mnafanya kitu na hamtuangalii. Wakati kuna washa kama hii, ni mzuri tujielewe. Kitu ya kwanza kwa mlemavu, anajulikana akiwa amejiandikisha na ile inaitwa Maovisa ma volisi nĩmetĩkĩlw'a kwĩkĩa mbĩnĩ esilĩlw'a atatũ ma ũaani wa kamwĩlĩtu ka ũkũũ wa myaka 17 ĩtina wa mĩthenya 14 kũvikwa kotinĩ. Mũsili wa makoani wa Wajir, Roselyn Aganyo, nĩwaisye kana nĩ ĩvinda ĩseo ya kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũminũkĩlĩlya ndongoi ya aka Wajir, Fatuma Jeho, vamwe na mwene kĩvĩla wa mũvea wa National Gender, Rehema Jadesa, aikũlya ĩtambya ya mĩtũkĩ yoswe nĩ kana ala makonetw'e mũveanĩ ũũ mathĩnĩkĩe vata wa kũkitĩa syana sya eĩtu kĩsionĩ kĩu. There is a loss of life. of a juvenile aged 17 years. The reasons for the application, which is grounded on, include that the respondents are a flight risk, for which I note that they have not responded to, so it is not controverted. I find those to be compelling reasons to allow the application. Accordingly, I do grant the 14 days as prayed. They shall be remanded in custody at Wajir Police Station. So for the purposes of a sick person, the person who is unwell may be escorted to a medical facility for treatment as is required. A girl who was 17 years old, not ready for marriage, was given out to a 55-year-old man. A man who was ought to have protected her took her life. He took her life at a young age. And a age I believe she was very young, full of energy and full of life. No one can take someone's life. Even in our teachings, we are taught you don't take someone's life. It was the month of Ramadan, especially the last 10 days. So it really broke our heart. Secondly, from where I sit as the National Gender and Equality Commission, our mandate is to promote gender equality and to ensure freedom from discrimination for all special interest group. I want to send a message to the county commissioner and his administrators in the field to at least have their eyes on the community and be able to, you know, arrest people who marry off young girls just because either of poverty or they want to make money out of it. The suspects of the murdered Gaala Adan were brought today to court, and the Criminal Investigation Department were given 14 days to finish the investigations. So we appreciate the Criminal Justice Department, starting from the DCI, the police, the ODP and the judiciary. For 5 days, I'm requesting the court to Saa 4 syatilĩka ndatĩka 17, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa wĩ naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.